Zagradil Gospod manastir, sade od duši pravedni. Една mu duša ne stiga manastir da si napravi. Pa povikal Gospod angela, sveti arhangel, da na zemlja go isprati, pravedna duša da pronajdi. Odel angel od bara. Vamutamo, ova selo, ona selo, no nikade pravedna duša nesretna. Odeše, ta vo jedno selo na kraju, vo jedna trošna kuća, pravedna duša najde. Vdovica leži umira, a decata kraj nea pištat. Na kogo majče ne ostavaš, zašto ni majče umiraš? Ta angelot sedna, pomisli. I pravo kaj Boga pojde i so solzi prodoma. Ne možem, Bože, ne možem, duša na vdovica da zemam. Decata mnogo plačeja i se moleja. Ne možev duša da zemam, 7 siraka da ostavam. Ta Bogorodica na nebo se pojavi, narod naš pomoli, manastir da si napravi. Narod na noze stana, napravi manastir i Boga do den danes go veliči.